Hrafnkels saga Freyskoða. Fyrsti kafli. Þetta gerðist á dögum Haralds hárfagra og 4 ættliða hans. Maður að nafni Hallfreður kom með skip til Íslands og lagði að í Breiðdal. Með honum voru kona hans og sonurinn Hrafnkell, 15 ára gamall og vel vaxinn. Hallfreður settist að og bjó veturinn, þá tók útlend ambátt, Arnþrúður. Og staðurinn fékk síðar nafnið Arnþrúðarstaðir. Vorið flutti hann bú sitt norður yfir heiðina og gerði bæ í Geitdal, en eina nótt dreymdi hann mann sem sagði honum að flytja vestur yfir Lagarfljót. Því þar væri öryggi hans. Hann vaknaði og flutti því til Tungu yfir Rangá, þar sem síðar var kallað Hallfreðarstaðir, og bjó þar til elli. Á sama degi og hann flutti burt hljóp skriða á húsin í Geitdal og eyðilagði gripi, og því hét staðurinn síðan Geitdal. Annar kafli. Hrafnkell fór einn sumardag að ríða yfir heiðina og sá þá Jökulsdal vel byggðan allt að brú. Hann fann sér dal sem hann taldi byggilegra en aðrir og bað föður sinn land til að reisa sér bú. Faðir hans gaf honum það og Hrafnkell reisti bæ sem hann kallaði Aðalból. Hann kvæntist Oddbjörgu Skjöldólfsdóttur úr Laxárdal og þau áttu 2 syni, Þórir og Ásbjörn. Hrafnkell reisti stórt hof og helgaði sig Frey. Gaf Guðinum helming þeirra bestu gripana sinna og var því kallaður Freyskoði. Hann gaf mönnum land en hélt yfirráðum og varð sterkur höfðingi. Hann var góður við sína menn en harður við Jökulsdalsmenn og greiddi engar bætur fyrir sár eða dauða. Fljótsdalsheiði var erfið yfirferðar, grýtt og votlend, en faðir Hrafnkels, Hallfreður, fann lengri og þurrari leið yfir heiðina sem síðar hét Hallfreðargata, þá leið fara aðeins þeir sem þekkja heiðina vel. Þriðji kafli. Bjarni bjó að Laugarhúsum við Hrafnkelsdal. Hann var konungur og átti 2 syni, Sám og Eyvind. Eyvind bjó hjá föður sínum en Sám var kvæntur og bjó á leikskálum í norðanverðum dalnum. Hann átti mikið fé. Sámur var stoltur og lagaglaður, en Eyvindur varð sjómaður, fór til Noregs og síðar til Miklagars, þar sem hann naut virðingar hjá Grikkjakonungi. Hrafnkell átti sérstakan hest, brútmóálóttan, sem hann kallaði Freyvaxa. Hann helgaði hestinn Guðinum Frey og tók sér það heit að sá skyldi deyja, sem reið hestinn án hans leyfis. Fjórði kafli. Þorbjörn bjó á Hóli, þveihliðina á móti Aðalból og var bróðir Bjarna. Hann átti lítið fé en mikla stoltið, sonur hans hét Einar hinn elsti og var stór og vel mannaður. Einu vori mælti Þorbjörn við Einar að hann ætti að leita sér vistar, því heimilið gæti ekki fætt fleiri. Einar svaraði að nú væri seint að velja sér bestu vistirnar, en hann myndi þó reyna. Einar reið til Aðalból og bað Hrafnkell vinnu. Hrafnkell tók vel á móti honum og bauð honum 2 ára vist, rekka heim 5 tígur ásauða í seli og safna sumarviði. Auk þess að annast hestinn Freyvaxa vetur og sumar. Hann setti þó skýrt bann, Einar mátti aldrei ríða Freyvaxa, því Hrafnkell hafði heitið að sá skyldi deyja, sem reið hestinn án leyfis. Einar sagðist ekki ætla að brjóta það bann, þó að aðrir hestar væru til. 5. kafli. Einar fer heim til að sækja klæði og flytur síðan inn á Aðalból. Hann fær sér sel í Hrafnkelsdal sem heitir Grjótteigseli og vinnur vel sumarið. Miðsumar vandar nær 30 ásauða einn morguninn, Einar leitar alla haga en finnur þá ekki og saknar þeirra í viku. Einn morgun fer hann snemma út, veðrið bjart og hann tekur stafn, beisli og þófu. Hann fer yfir Grjótteigsá og sér að hluta af fjárhópnum liggur á eyrunum fyrir framabraut selið. Hann stökti þeim heim og leitar svo áfram eftir hinum. Hann sér stóðfrossinn á eyrunum og ákveður að taka eitt til reiðar til að komast hraðar yfir. Öll frossin skjörr nema Freyvaxi sem stendur alveg kyrr. Einar heldur því fram og ríður langt. Upp að jöklum og vestur með þeim, alla leið að Reykjaseli og spyr sauðamenn á seljunum hvort þeir hafi séð fjárhópinn. Enginn hafi séð hann. Hann reið Freyvaxa frá morgni til miðstags. Hesturinn bar hann hratt og langt.
Einar ákveður að rekka heim það fé sem hann fann fyrst og ríður austur yfir hálsa inn í Hrafnkelsdal. Þegar hann kemur niður að Grjótey heyrir hann sauðajarm í gilinu og snýr til, þá kemur til móts við hann 30 ásauðar, sama féð sem vantaði, og hann stökkti því heim. Freyvaxi var gegnsósaður af svita, drup úr hverju hári, mjög leifstokkinn og frekar móður, froðukenndur. Hann velti sér 12 sinnum, hnekkjaði hátt og fór þá á mikilli rás niður götuna. Einar elti hann og reyndi að ná honum til að færa hann aftur til hinna hrossana, en hann var svo stígur að Einar komst ekki nær honum. Hesturinn hljóp niður dalinn og stöðvaðist ekki fyrr en hann kom að aðalból. Hrafnkell sat við borðið, þegar hesturinn kom fyrir dyr hnekkjaði hann hátt. Hrafnkell sendi konu til dyra. Hún sá Freyvaxa mjög ókræsilegan og sagði honum frá því. Hrafnkell gekk út, sá hestinn og mælti, illt er að sjá þig svona, fóstri minn, en heima hafðir þú vit þitt, eins og þú sagðist mér. Og þetta skal hæmt, far þú til liðs þíns. Hesturinn fór þá strax upp dalinn að stóðinu sínu. 7. kafli. Hrafnkell fór til Rekkja kvöldið og svaf alla nóttina. Morguninn tók hann sér hest, lagði á söðulinn og ríður upp að selinu í bláum klæðum, með öxi í hendi en engin önnur vopn. Einar hafði nýrekið fé í kvíar og lá á kvíargarðinum að telja það meðan konur mjólkuðu, þeir heilsa Hrafnkeli og hann spyr hvernig þeim hafi gengið. Einar segir að honum hafi farið illa því að 30 ásauðar hafi vantað í viku, en nú séu þeir fundnir. Hrafnkell segir að það sé ekki eins alvarlegt og hann heldur og spyr hvort Einar hafi ekki riðið Freyvaxa hinn fyrra dag. Einar vill ekki rífast það. Hrafnkell svarar, hvers vegna reyktir þú þann hest sem þér var bannað, þegar nógir aðrir hestar voru til sem þér var lofað? Hann segir að hann hefði látið það eiga sig ef hann hefði ekki heitið svo hart. En Einar hafi annars staðið sig vel. Síðan, vegna þess að Hrafnkell taldi heitsvik alvarlegt, hoppaði hann af baki og veitti Einari banahögg. Eftir það ríður hann heim og segir frá atvikinu. Hann sendir annan mann í selið til Smala, fær Einar fluttan vestur upp á hallan frá selinu og reisti vörðu við Dísina, sú vörðu kallast Einarsvarða og þaðan er vegurinn haldinn aftur að selinu. 7. kafli. Þorbjörn fer til aðalból og krefst bóta af Hrafnkeli fyrir víg sonar síns, Einars. Hrafnkell segir að hann greiði ekki bætur, en býður Þorbirni annan kost. Hann muni sjá bú hans á sumrum og gefa slátrun á haustin, annast börn hans og láta hann hafa það sem hann þarf úr hyslum sínum. Þorbjörn megi búa þar sem honum listi og Hrafnkell muni sjá hann til dauðadags. Þorbjörn hafnar þessu. Þorbjörn vill frekar taka menn til gerðar og ríður heim til bróður síns Bjarna og biður lið. Bjarni segir að þeir geti ekki keppt við Hrafnkell, hann sé of sterkur í málaferlum og ráðinn maður. Og vill ekki taka þátt. Þorbjörn fer þá til leikskála og hittir frænda sinn Sám, segir honum frá víginu og biður liðveislu. Sámur spyr hvort Þorbjörn hafi leitað sæmdar hjá Hrafnkeli. Þorbjörn segir satt frá. Sámur býðst þá að fara með Þorbirni til aðalbóls og tala við Hrafnkell af hófsemi til að sjá hvort hann haldi sömu boðum. Þorbjörn er ekki viss að Hrafnkell muni samþykkja. Þorbjörn hvetur Sám til að taka málið upp, segir að ungir menn fái annars enga uppreist og gagnrýnir Sám fyrir að vera of lögkærn og ekki vilja grípa til aðgerða. Sámur tekur málið þungur en fyrir skyldleika og tekur Þorbirni í hendur sem samning. 8. kafli. Sámur tekur sér hest og ríður upp dalinn. Hann fer á bæ einn, lýsir víginu og fær sér menn til að fara gegn Hrafnkeli. Hrafnkell heyrir af þessu og lætur það sér líta sem hlátur að Sámur hafi tekið mál á hendur sér. Veturinn líður, vorið þegar stefnudagar koma. Ríður Sámur frá heimili sínu upp á aðalból og stefnir Hrafnkeli fyrir víg Einars. Eftir það fer hann niður dalinn og kallar saman menn til þingferðar og býður þar kyrr þar til menn eru búnir að safnast saman. Hrafnkell sendir þá menn niður dalinn og kallar líka saman sína menn.
Hann fer með þingmenn sína, 70 manns. Með þessum hópi ríður hann austur yfir Fljótsdalsheiði, yfir Hálsa og Dalverpi, Skriðudal og suður á Öxarheiði til Berufjarðar. Og rétta leið þingmanna á síðuna. Frá Fljótsdal suður 17 daga ferð á Þingvelli. Eftir að Hrafnkell hafði riðið burt úr héraðinu safnar Sámur saman mönnum. Hann fær mest til sín unga einhleypa menn og þá sem hann hafði kallað saman, hann útvegar þeim vopn, föt og vist. Sámur fer svo aðra leið úr dalnum, norður að brú, yfir hana og yfir Möðrudalsheiði. Þar sem þeir gistu í Möðrudal nótt, frá því riðu þeir til Herðibreiðstungu, yfir Bláfjöll, inn í Króksdal, suður á Sand og upp í Sandafell og þaðan á Þingvelli. Hrafnkell var ekki kominn þegar þeir komu, því hann átti lengri leið. Sámur tjaldaði ekki búð eins vel og Austfirðingar eru vanir. Nokkrum dögum síðar kom Hrafnkell á þing. Tjaldaði eins og hann var vannur og spurði hvort Sámur væri á þinginu, honum þótti það hlægilegt. Þingið var mjög fjölmennt, flestir höfðingjar á Íslandi voru þar. Sámur leitaði til þeirra traust og liðveislu, en allir svöruðu á einn veg, enginn vildi leggja sig í það að ganga í deild við Hrafnkell goða og hætta eigin virðingu. Þeir sögðu líka að margir, sem áður höfðu átt deilur við Hrafnkell, hefðu tapað málum gegn honum. Sámur fer heim til búðar sinnar og frændur hans urðu þunglindir og óttaslegnir. Þeir óttuðust að málið myndi falla niður og að þeir myndu aðeins hljóta skömm og svívirðingu. Þeir urðu svo áhyggjufullir að þeir gátu hvorki sofið né borðað, því allir höfðingjarnir. Jafnvel þeir sem þeir höfðu búist við að myndu hjálpa, sneru sér frá þeim. 9. kafli. Eitt morgun vaknar Þorbjörn snögglega og vekur Sám, þeir klæða sig og ganga niður að Öxará til að þvo sig. Þorbjörn vill láta rekka hestana og fara heim því hann telur að þeim sé aðeins ætlað svívirðing. Sámur svarar að hann hafi tekið málið fyrir skyldleika og ætli ekki að láta af því fyrr en hann geti gert eitthvað. Þegar þeir sitja við ána sjá þeir 5 menn koma frá vestri. Fremstur gengur hávaxinn maður í grænum kyrtli með sverð í hendi, ljósleppur í hárið vinstra megin. Hann kveður sig vera Þorkell Þjóstarsson, vestfirskur að uppruna en búsettur í Þorskafirði. Og segir að hann hafi verið 7 vetur í útlöndum og verið í Miklagarði. Þorkell segir að hann sé ekki góðorðsmaður og eigi ekki bóndaeign, því hann hafi selt mannaforráð sitt til bróður síns Þorgeirs áður en hann fór út. Þorgeir sé góðorðsmaður með 70 menn og bræður þeirra séu 3, þar á meðal Þormóður í Görðum. Sámur biður liðveislu og stuðning höfðingja, en Þorkell segir að hann muni frekar standa með þeim en gegn þeim og leggur til að þeir fari inn í búðina og koma óvænt að svefnandi mönnum. Hann gefur þeim nákvæm fyrirmæli leik, þegar Sámur kemur að húðfatinu skuli hann láta sem hann falli og grípi í bundna tána, öskra og sýna vanmátt, þá muni Þorgeir vakna og bregðast við. Sámur hikandi en samþykkir að fylgja ráðum Þorkells sem segir að hann komi síðar með menn sína. 10. kafli. Sámur og Þorbjörn ganga inn í búðina þar sem menn sofa. Þeir finna fljótt hvar Þorgeir liggur. Þorbjörn fer fram og leikar sér mjög æstur. Þegar hann kemur að húðfatinu fellur hann á gólf og grípur í tána sem var bundin og dregur hana fast að sér. Þá vaknar Þorgeir, hoppar upp og spyr hver sé að brjóta svona upp, en Sámur svarar ekkert. Þá kemur Þorkell inn og róar bróður sinn Þorgeir. Hann segir að hann eigi ekki að verða reiður því honum muni ekki saka. Og minnir á að gamlir menn geta verið illa haldnir og brugðist við á óvæntan hátt. Þorkell segir líka að það sé sorglegt að missa son og fá enga bætur. Og að margir höfðingjar hafi snúið baki við Þorbjörn og Sámur. Þorgeir spyr hverja þeir ætli að kæra. Þorkell segir að Hrafnkell goði hafi drepið Þorbjörninn saklausan og sé óvinsæl. Þorgeir viðurkennir að hann óttist að standa gegn Hrafnkelli því margir sem hafa gert það áður hafa tapað málum og mist virðingu. Þorkell segir að þó hann sjálfur sé ekki höfðingi,
Þá vilji hann standa með frænda sínum og að það myndi auka virðingu þeirra ef þeir gætu staðið upp gegn Hrafnkeli, jafnvel þótt þeir mistu sjálfir. Þorgeir segir þá að hann muni selja Þorkelli goðorð sitt og mannaforráð, svo Þorkell geti haft það sem hann hafði áður og þeir skiptist á ávinningi. Þorkell svarar að það sé betra að Þorgeir haldi goðorðinu sem lengst því Þorgeir er betur menntaður og reynslumeiri. Þorgeir segir þó að hann fylgi þeim ef Þorkell vill og Þorkell biður eitt. Að þeir fylgi ráðum hans. Þorgeir spyr hvað þeir ætli sér að ná fram. Þorkell segir að þeir þurfi stuðning höfðingja en hann muni sjá málflutninginn. Þorgeir samþykkir og mælir með því að þeir undirbúi málið vel og leiti til hans áður en dómar falla. Hann segir þeim að halda lofforðinu liðveislu leyndu. Þeir fara heim glaðir og aðrir undrast hvers vegna þeir breyttu skapi svo skjótt. 11. kafli. Sámur safnar mönnum sínum og fer til Lögbergs þegar dómar eiga að fara fram. Hann flytur málið af mikilli festu og byggir kröfur sínar á réttum landslögum. Þjóstarsinnir koma með stóran sveit og fá stuðning frá mönnum vestanlandsins, svo þeir virðast vinsælir. Þegar komið er að því að kalla fram lögvörn fyrir Hrafnkeli. Þá finnst enginn sem vill verja hann fyrir dómi. Rómur og stuðningur Sám var mikill og Hrafnkell komst ekki til að koma með sína vörn því fjöldi manna var gegn honum. Sámur fylgdi málinu til enda og Hrafnkell var dæmdur sekur á þinginu. Eftir dóminn fer Hrafnkell heim fúll og ríður burt af þinginu. Hann kemur heim til Aðalból og reynir að haga sér eins og ekkert hafi gerst. Sámur fer frá þinginu uppsterstur, margir telja nú að Hrafnkell hafi tapað virðingu vegna þessara atvika. 12. kafli. Sámur beið þar til þinginu var slitið. Þegar menn fóru heim þakkaði hann bræðrum sínum fyrir liðveislu. Þorgeir spurði Sám hlæjandi hvernig honum fyndist málið ganga. Og Sámur svaraði að honum fyndist Hrafnkell hafa orðið fyrir mikilli skömm, sem myndi standa lengi og kosta hann mikið fé. Þorgeir myndi á að maður væri ekki sakfelldur fyrr en dómar væru fullsóttir og að það væri 14 nætur eftir að alþýða hefði riðið af þingi, það er vopnatak. Hann taldi að Hrafnkell myndi fljótlega koma heim og setjast að á Aðalból og halda yfir sér mannaforráð. Þorgeir ráðlagði Sám að ríða heim og setjast að ef hann gæti. Og sagði að Sámur gæti kallað Hrafnkell skógarmann í málflutningi sínum en að slíkt myndi líklega ekki breyta miklu nema Sámur færi lægra í kröfum. Sámur svaraði að hann myndi aldrei láta það skipta sig. Þorgeir sagði að Sámur væri hraustur maður og að Þorkell frændi virtist ætla að standa með honum. Þorkell myndi fylgja Sám þar til málinu væri lokið við Hrafnkell og þá gæti Sámur setið kyrrt. Þorgeir bauð fram stuðning sinn og spurði hvort Sámur vildi fara sömu leið austur og áður. Sámur sagði að hann myndi fara sömu leið og hann hafði farið áður og varð glaður yfir því. 13. kafli. Þorgeir safnaði 40 mönnum til liðs og Sámur hafði einnig 40, liðin voru velvopnuð og með góða hesta. Þeir riðu sama veginn þar til nætureldar í Jökulsdal. Og á morgni sem fjárhánsdómur átti að hefjast sneri Sámur af leiðinni, gekk upp á múlan og fylgdi hálsinum milli Hrafnkelsdals og Jökulsdals og kom niður fyrir bæinn Aðalból. Hann skipaði að sleppa hestum og geyma 20 menn fatna, en 60 skyldu hlaupa að bænum, staðurinn fékk síðar nafnið Hrossageilar. Þeir komu óvænt að bænum, brutu hurð og réðust inn meðan flestir voru sofandi. Þeir tóku Hrafnkell úr rekkja og hann tóku alla vopnfærða menn, konur og börn voru reknar í eitt hús. Hrafnkell bað líf fyrir menn sína en fékk ekki og Þorkell myndi á að Hrafnkell hefði sýnt ómiskun áður. Þeir bundu hendur þeirra, brutu upp útibúrið, tóku reipi og hnífa. Stungu raufar í háls þeirra, drógu reipin upp yfir ásinn og bundu mennina saman í hópa. Þorgeir bauð Hrafnkelli 2 kosti, annað hvort yrði hann leitur út og drepinn með þeim mönnum sem Sámur vildi.
Eða hann fengi að lifa ef hann færi af aðalból með allt sitt fólk, héldi aðeins eina femunu sem Sámur veitti, seldi frá sér goðorð og mannaforráð og mátti aldrei krefjast þess aftur. Hann mátti ekki vera nær en austan Fljótsdalsheiði. Hrafnkell kaus lífið fyrir sakir sona sinna. Hann seldi Sám sjálfdæmi sitt, Sámur tók það fé sem hann vildi, sem reyndist lítið. Og Hrafnkell fór þann dag af aðalból með allt sitt fólk. Þorgeir varaði Sám við að hann myndi iðrast þess að hafa gefið honum líf, Sámur taldi það líklegt. 14. kafli. Hrafnkell flutti bú sitt austur yfir Fljótsdalsheiði og Fljótsdalinn fyrir austan Lagarfljót. Við vatnsbakkann stóð lítill bær sem hét Lokilla. Og hann keypti landið á skuld því hann átti ekki mikinn pening. Fólk talaði mikið hvernig ofsi hans hafði fallið og minntist máltæksins, skömm óhófsæfi. Landið var mikið skólendi, með mörgum mörkum og illa hent til byggðar, svo hann borgaði lítið fyrir það. Hrafnkell lét það ekki trufla sig, hreinsaði landið og reisti þar stóran og reisilegan bæ sem síðar hét Hrafnkelsstaðir. Bærinn varð síðar talinn góður. Fyrstu misserin voru erfið en hann vann mikið og fékk góðan afla af fiski. Á fyrstu vetrum dró hann kálfa og kið vel og hélt þeim svo vel að næstum öll liðu. Dýrin urðu svo vel haldin að þau virtust næstum 2 höfuð. Sama sumar var mikil veiði í Lagarfljóti sem gerði mönnum þar mikla búshagsæld og svo hélt það áfram næstu sumur. 15. kafli. Sámur settist á aðalból eftir að Hrafnkell flutti burt og hélt stóran veisludag fyrir þá sem stóðu með honum á þinginu. Hann bauð sig fram sem yfirmaður í stað Hrafnkells og menn samþykktu það, þó sumir væru hikandi. Þjóstarsinnir ráðlögðu honum að vera blíður, örlátur og styrkja menn sína. Þeir létu kalla til sín Freyvaxa og fylgt hans til að sjá hinn fræga hest. Þorgeir sagði að hrossin væru gagnleg búinu en taldi Freyvaxa ekki betri en aðrir og minnti á að margt illt hefði komið af honum. Hann vildi ekki að fleiri menn yrðu dregnir vegna hans. Þeir leitu hestinn niður að á, drógu klæði yfir höfuð hans, ýttu honum fram af hamrinum, bundu stein við hálsinn og drápu hann í djúpa hylnum sem síðan hét Freyvaxahamar. Eftir það brenndu þeir goðahúsin sem Hrafnkell hafði átt og eyðilögðu goðin. Sámur valdi svo ágæta grippi fyrir bræðurna, þeir gerðust vinir og riðu vestur til Þorskafjarðar. Þorbjörn settist að í leikskálum og kona Sáms flutti með honum á aðalból, þar sem Sámur bjó hríð. 16. kafli. Hrafnkell frétti austur í Fljótsdal að þjóstarsinnir hefðu týnt Freyvaxa og brennt hofið. Hann svaraði, ég tel það hégóma að trúa á goð og sagði að hann myndi aldrei trúa þeim aftur. Hann hélt því og fór aldrei aftur að blóta. Hrafnkell settist að á Hrafnkellsstöðum og rakaði fé saman. Fljótlega hlaut hann mikla virðingu í héraðinu og fólk vildi sitja og standa eins og hann vildi. Á þessum tíma komu mörg skip frá Noregi til Íslands og menn tóku mest land í héraðinu á Hrafnkellsstöðum. Enginn gat setið frjálslega nema Hrafnkell, hann hafði bæði völd og fríð. Allir sögðu sig honum til liðs og hann fékk traust þeirra. Hann lagði undir sig allt land austan við Lagarfljót. Þing hans varð fljótt mun stærra og fjölmennara en áður. Það náði upp Skriðudal og allt með Lagarfljóti. Nú var skipan komin á land hans. Hrafnkell varð miklu vinsæli en áður, hann var enn stoltur og ákveðinn en líka vinsæli, kæfari og rólegri í öllu. Sámur og Hrafnkell hittust oft á mannamótum og minntust aldrei á fyrri átök sín. Svo liðu 6 vetur. Sámur var vinsæl hjá þingmönnum sínum því hann var rólegur. Sanngjarn og góður í úrlausnum og fylgdi ráðum bræðranna. Hann var líka mikill skartmaður. 17. kafli. Skip kom til Reyðarfjarðar og stýrimaðurinn var Eyvindur Bjarnason sem hafði verið 7 vetur í útlöndum. Hann var vel menntaður og orðinn traustur maður og frétti fljótt af atburðunum í héraðinu en lét sér lítið það fá. Þegar Sámur frétti af komu hans, fór hann til skips og var mikill fagnafundur milli þeirra bræðra.
Eyvindur bauðst til að fara vestur með þeim og bað Sám að senda hesta á móti vörunni hans. Síðan riðu 5 menn saman upp Þórisdalsheiði með 16 klyfjaða hesta á eftir sér. Einn þjónn var með þeim, íslenskur og skyldur Eyvindi. Þeir voru fínklæddir og riðu Skriðudal, yfir Hálsa og upp með Lagarfljóti, allt að Skálavaði. Þegar þeir nálguðust Hrafnkelsstaði var dagmálstími. Kona við vatnið sá ferðina og hljóp heim til að segja frá henni. Hún sagði margt það hvernig ungir menn sem allast upp hjá föður sínum geta orðið miklir höfðingjar þegar þeir koma út í heiminn. Hrafnkell heyrði þetta og kallaði til sín menn. Senda á Víðivöllu eftir Hallsteinsinum og öðrum vopnfærum mönnum og út á Hrólfsstaði eftir Hrólfssonum. Hann kallaði líka húskallana sína. Alls urðu þeir 18 og vopnuðust harðfengilega og riðu til móts við þá sem komu. 18. kafli. Eyvindur kom upp á heiðina og ríður til Bersagata. Þar djúp og laust mýri sem tekur stundum hest í hnén eða kviðinn og fyrir vestan stórt hraun. Þegar þeir koma á hraunið lítur sveitnin aftur og segir við Eyvind að menn ríði á eftir þeim, ekki færri en 18, og að einn mikill maður í bláum klæðum líti út eins og Hrafnkell. Eyvindur segir að hann óttist ekki og heldur að Hrafnkell sé á leið vestur til vinna sinna. Þeir ríða yfir hraunið og koma að annarri mýri, Oxamýri, sem mjög blaut og grössug. Hestarnir sökkva og ferðin hægist, sumir riðu hraðar en aðrir. Hrafnkell kemur á mýrina líka. Eyvindur sest af við eina torfu á hálsinum og bíður. Hrafnkell snýr af götunni og ræðst á torfuna. Eyvindur verst drengilega. Skósveitnin sem var með Eyvindi óttast og flýr til Aðalból til að segja Sám frá. Sámur sendir fljótt menn og safnar 20 vel vopnuðum mönnum og ríður austur á heiðina. Í orrustunni féll Eyvindur og allir hans menn 5 saman. Hrafnkell misti 12 menn en 6 komust burt. Sámur reyndi fyrst að bjarga bróður sínum en það tókst ekki. Hann lét mennina elta burtu þjóðina því þeir héldu að þeir gætu náð þeim þar sem andstæðingarnir voru þreyttir. Þegar Sámur komst á heiðarbrún sá hann Hrafnkell langt niðri í brekkunni og ákvað að snúa við því hann taldi að Hrafnkell myndi komast vel til manna. Þá reistu þeir haug yfir Eyvind og félaga hans. Staðirnir þar fengu síðar nöfnin Eyvindartorfa, Eyvindarfjöll og Eyvindardalur. 19. kafli. Sámur fer með allan varnaðinn heim á Aðalból. Þegar hann kemur sendir hann boð til þingmanna sinna að mæta morguninn fyrir dagmál því hann ætlar að fara austur yfir heiðina. Kvöldið leggst hann til hvílu og margir menn eru hjá honum. Hrafnkell ríður heim, borðar og safnar mönnum svo hann fær 70 menn. Hann fer vestur yfir heiðina og kemur óvænt að Aðalból. Hann tekur Sám úr rekkja og leiðir hann út. Hrafnkell býður Sám 2 kosti, annað hvort að vera dreppinn eða að þeir skipti milli sín með einu skori, eða samkomulagi. Sámur kýs frekar að lifa. Og Hrafnkell leggur til skilmála, Sámur skal yfirgefa Aðalból og setjast að í leikskálum, fá það sem Eyvindur átti, en ekkert meira af því sem hann hafði áður. Hrafnkell tekur við goðorði, búi og staðfestu og Sámur má ekki krefjast neins síðar. Engar bætur skulu koma fyrir Eyvind og Sámur verður undirmaður Hrafnkells meðan báðir lifa. Sámur fer með lið sitt til leikskála og sest þar að. Hrafnkell skipar menn sína á Aðalból, sonurinn Þórir fær Hrafnkelsstaði og Ásbjörn hjá föður sínum. 20. kafli. Sámur sat veturinn á leikskálum, hljóður og fáskiptin og margir sáu að hann var óánægður með hlutskipti sitt. Vorið fór hann langa ferð yfir heiðar og ár til Þorskafjarðar. Þar sem hann hitti Þorkell nýkominn úr för eftir 4 ár í útlegð. Eftir viku bað hann bræðurna liðveislu gegn Hrafnkeli, en Þorgeir vildi það ekki. Hann myndi á að Sámur hefði áður gefið Hrafnkeli líf og sagði að Sámur myndi iðrast þess, þeir buðu Sám vernd undir sínum væng, en Sámur neitaði. Hann tók ekki gjafir, skipti hestum og reið heim.
Sámur settist að og bjó þar til elli, hann fekk aldrei uppreist gegn Hrafnkeli meðan hann lifði. Hrafnkell sat í búi sínu, dó af sjúkdómi og var lagður í haug í Hrafnkelsdal með miklu fé og vopnum. Synir hans, Þórir á Hrafnkelstöðum og Ásbjörn á Aðalból, tóku við goðorðinu og urðu taldir miklir menn. Þar lýkur sögu Hrafnkels. Takk fyrir að fylgjast með. Vel gert!